Inan-aman husu ba governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, atu garante bolsa estudu ba estudante sira ne'ebé lori orgullu ba nasaun ho rezultadu estraordináriu iha eventu internasionál. Reprezentante inan-aman, Olga Matilda da Costa, hatete, iha kompetisaun ISEA iha Kamboja, estudante na'in-tolu ne'ebé reprezenta Timor konsege hetan medalla Grand Award, estudante sira direitu ba bolsa estudu depois remata estudu iha sekundáriu. Maibé tuir Olga katak, to'o agora estudante prestasaun sira-ne'e seidauk hetan karta ofisiál ruma husi Ministériu Edukasaun. Entaun inan-aman ho esperansa ida katak governu bele garante sira-nia oan sira ne'ebé sei hetan bolsa estudu. Tanba ne'e, reprezentante inan-aman husu governu fó notas ofisiál ka dokumentu ruma ne'ebé bele garante ba futuru estudante sira ne'ebé hetan prestasaun iha kompetisaun nivel internasionál. Tanba iha kompetisaun ne'ebé mak iha ISEA iha Kamboja, ne'e sira na'in-tolu ne'ebé mak reprezenta Timor ne'ebé hetan Grand Awards. Entaun sira hetan bolsa estudu ne'ebé mak sei kontinuasaun iha tempu tuirmai wainhira sira remata sekundária. Entaun, ami-nia esperansa katak, tanba ami la iha karta ne'ebé mak klaru husi ISEA no mós Ministériu Edukasaun, ne'ebé maka bele garantia katak ami-nia oan sira-ne'e aban-bainrua, balun tinan 3, balun tinan 4 mai, tinan 5 mai, karik mudansa politikamente, deklarasaun sira ne'ebé mak iha ne'e sei berlaku, no mós sei garantia ami-nia inan-aman sira para bele kontinua ami-nia oan sira bele nafatin hetan bolsa estudu ne'e ka lae. Tanba ne'e mak foin ami hateten iha konferénsia katak ami presiza garantia notas ruma ne'ebé maka aban-bainrua bele ami garantia para prosesu ami-nia oan ba hetan bolsa estudu ida-ne'e. No mós ba parte seluk, inan-aman sira ne'ebé mak agora daudaun fó oportunidade ba oan sira tanba iha garantia ruma ne'ebé mak osan ruma ne'ebé mak iha hodi bá. Maibé karik ba parte eskola seluk ne'ebé mak karik iha tan mak sira inan-aman la iha posibilidade karik oinsá planu governu nian atu haree ba iha oportunidade hira ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak ami husu ba governu atu tama atensaun no iha komitmentu ba iha futuru oan sira-nian. Obrigada. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, afirma, kona-ba asuntu ne'e, Ministériu Edukasaun toma nota, tanba ida-ne'e ministériu nia responsabilidade hodi valoriza estudante prestasaun sira ne'ebé mak hamorin ona nasaun ho bandeira RDTL. Ministériu da Edukasaun toma nota, ne'e responsabilidade do Ministériu da Edukasaun ne'e, tanba finaliza karik iha faze dala ida dala rua sira finaliza husi Singapura, husi Masat sira fila mai, governu toma nota ne'e, katak lakohi, ita tenke valoriza estudante sira, tanba se ohin preparasaun sira-nian, ita hotu toma nota katak sira bá lori bandeira RDTL, la'ós lori símbolu munisípiu Baucau, RDTL signifika katak lakohi, governu tenke tau atensaun másimu. Governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.